Bueno amigos, empezamos con el siguiente video y ahorita vamos a observar que ahorita van a poner los pescados a freírlos. ¿Asados? Pues sí, a freírlos. Ah, no, freírlos no, asarlos. Cada quien ya buscó su palo, ya estás haciendo tu palo, ¿ah? Ese es mi palito. No le debería quitar eso. Porque si no va a tener como, eso tiene como una liga. Ajá. Vamos a ver si funciona bien, si no, pues. Ni modo. Con un asador. ¿Qué estás haciendo, Yassi? Estoy jugando el juego porque Ah. los demás se fueron allá y entonces necesito jugar el juego porque nadie está aquí. Porque la misma crema le sirve para que las cosas. Oh, va, está bueno. Ahí sí. ¿Qué onda, Boris? ¿Qué estás haciendo ahí? Chiquilla. Ah, estás hablando a la chica. Y aquí están todos los demás. ¿Qué pasó, muchacha? La Jackie como que no le salió cuenta a Boris. Como que no le salió cuenta a Boris tardar sentando para que vos hayas dejado ir todos los pescados. ¿Nadie nos dejó ir? Sí. ¿Qué? ¿Ya lo limpiaste aquí? ¿Qué? ¡Ay! Que ya terminaste de limpiarte. Ya, Nayas y la Fanny me da. Oh. ¿Y ahorita qué? ¿Los van a freír? ¿Los van a asar? ¿Los van a asar? Así revisándote. Ah, ya no queriste. Mira una mojarra bien grandota, ¿eh? ¿Sabes poner ahí que ¿Cómo que? esa la agarró la Dani. No, fue botas con sotarraya. Ay. ¡Guau! ¿Qué? Yo confiaba de que estaban, como las patronas estaban ayudando. Oh. ¿Y cómo se llama? Todavía le dejaron las branquias. Ay, las Oh. agallas, le digo yo. Todavía dejaron. Agallas me sobran a mí. Tania, abrí la bolsa. Bien. ¿Por qué? A ver, ¿por qué no me sobran agallas? Daniela. No te quisiste tirar en el bote. ¿En dónde? Bien, me tiré. León. Miedo de tirarte allá en la ¡hola! ¿Dónde es el cangrejo? Mostremos a la vía Hola, pública. ¿cómo están todos por ahí? Esa es, ponerlo así de frente, esa es cómo se mira. Hola, ¿cómo Tu gran están? cabrona se mira. Aquí nos encontramos con Marquitos, alias el Minion. No, a mí me dice el tío Chong. La Danielita tiene novio ya, ¿qué dicen? Si ya tiene o no. Mira, no le crean, Marcos es muy legal. Son mentiras, hombre. La Daniela no tiene novio porque ahí está la que apenas la regaña y apenas. Va que no, hay aquí, va que la Daniela está muy pequeña para que tenga novio. ¿Va? 14 años no es el Ajá. ¿Vos a cuándo tuviste tu primer amor? Yo como a los 16 años. Ja, ya estabas grande ya. Mi ¿va? mamá me regañaba, decía que uno no podía lavar ni cocinar como Ajá. para que uno ande buscando en la calle, no. Sí, la verdad que sí. Y no digamos mi papá a las 6 de la tarde ya no me dejaba estar en la calle. Con que incluso te iba a traer a la escuela, ¿va? Ya me caí aquí. Ya, por mundo. Yo conocí a la Jackie de hace años, pero nunca llamé cuando estaba todavía estudiando básico. Oh, yo conocí a la Jackie cuando decían, le decía un sopo, pero eso no lo digo, que ahí pasaba la Jackie, miraba, ahí tirando su pinta ahí al que se le atravesaba en el... Ajá, en una marichuy. En una marichuy toda poporocha que anda ahí, pero todavía ahí está. Peor es andar a pie. O tan ir a ver cómo los asan. Y aquí tenemos a todos los demás integrantes. Ahí hay una nueva que nos acompañó en este día. Carla, ¿qué dice ahí a los que nos miran? Con llama. Sí, solo de echarle más leña. Para que siga. ¿No va a hablar? Ay, está seria ella. Muchachos, ¿por qué la Carla está seria hoy, ve? Hoy digo yo, si nunca ha venido. Es que como es primera vez que ella está en una cama, Ajá. entonces por eso, ¿verdad, Carla? ¿No sabes, Cristian? ¿Qué le hizo ahí? ¿Qué onda?
¿Qué? ¿Ya agarró cangrejo, no? Ah, ya. ¿Y cuántos agarraste por total? ¿Como 4 o 3? 4 cabalitos. ¿Y ese grandote por qué? ¿Ya no lo pudiste agarrar? 5, pero ya no agarramos el otro. Ajá. ¿Qué? No se dejó agarrar, se metió hasta la chingada, ya no me dio la mano. ¿Sabes? Para la Hola, próxima. papá Cristian. Ahí está donde lo Si agarró. le hubiera quitado las tenadas, no estuviera ahí. Mira, camina esta cosa. Mira Ok. cómo me está agarrando. Mira. Mira. Ponelo. Ánimo. Ahí está, miren el cangrejo de reality. Hola. Ya no mires. Pura lata. Y ahorita ahí juntaron el juego y yo creo que ni uno asaron y se le acabó el juego. Y hay una piedra. Cuidado porque ahí había una piedra. Bueno, entonces parece que se van a bañar y el fuego ya está animado de nuevo, así que vamos a empezar a animarlo más para que pues entonces se pueda asar. Hay que echarle bastante leña para que esta llama haga así, De aquí de basura. para que la llama salga bastante fuerte. Vamos a ver, allá se está tirando Carla ahorita. Cuidado porque hay piedras. La Chiqui y Yulisa vienen por allá atrás, ya hace ratos que se fueron a traer unas tortillas y algo también. El problema fue que no han venido. El problema es que no han venido, entonces vamos a ver qué está pasando, la verdad. Botas está cansada de tanto pescar. Ah, sí parece. ¿Le echaron limón? No, media vez el fuego sale más que el humo, ya no se siente el ¿cómo se llama? Mientras aquellos se bañan, nosotros asamos. Y mientras aquellos vienen a asar el suyo, nosotros nos vamos a bañar. Hay algunos pupos ahí que están llenos de hoyos, tienen 2 hoyos así, unas mojarras. Fue porque el botas estaba arponeando, entonces cuando le tira el arpón, entonces los atraviesa y bueno, quedan todos cruzados, todos con hoyos. Pero bueno, así es como se hacen las cosas aquí. Ahí está Botas preparando el suyo con limón. Le echa sal. Dame un poco de limón. Saben, yo he estado vengo pensando en algo desde ya hace ratos. Perdí la llave de la moto, así que creo que van a ver un futuro video en donde vaya reempujando la moto porque no la encuentro. Ya me arruiné. Tengo que reempujarla un buen pedazo, es como 3-4 kilómetros de aquí para la casa, así que creo que nos van a acompañar en una aventura más reempujando la moto. Ay. Pues sí, posiblemente vayan a ver algo así, pero yo no estaría tan seguro porque tengo fe y esperanza en que aún la vayamos a encontrar. Tiene un llavero como color, tiene un color como ¿cómo les diría yo? Un color azul, es un llavero azul y bueno,
Tal vez por ahí en el video lo logren alcanzar ver que está por ahí tirado, pero yo no lo encuentro, así que vamos a seguir aquí con el grupo. Saben, ese será el último video. Nos vamos a ir despidiendo ya. Vamos a aumentar bien alimentar bien el fuego para que las llamas salgan para arriba, ¿no? Y este humo deje de estar ahí. Porque sí, ahorita va a salir un poco ahumado si el pescado se queda ahí todo el tiempo. Ahí están las patojas bañándose. El Marcos fue por un poco de más de, ¿cómo se llama? Carbón. Yo aprendí a nadar. Ahí no está hondo. No, pero ya aprendí a nadar yo. ¿Sabes nadar? Danielita Me falta un poco. y Carla, ¿sabes nadar? Oh, bueno. Bueno amigos, entonces Marcos fue por una olla y tomates, dice, porque aquí los muchachos me estaban comentando que quieren hacer un caldo también. Entonces Marcos fue por unas ollas, nosotros nos quedamos asando unos ahí como se puede asar. Y si un caso no se puede, entonces lo vamos a hacer todo en caldo. Pero bueno, entonces hasta aquí los dejamos amigos con este video. Espero que les haya gustado bastante. Nos vemos hasta la próxima, cuando ya haya pues en otra serie de videos, porque aquí es el último video que haremos. Ahí vemos a Neily, a Fabiola, a Carla y a Danielita, que se están echando un rico chapuzón, que se están bañando. Y ahí va la Yasi también. Tenemos la Chapincita aquí. Bueno, y como les decía amigos, gracias por estar con nosotros. Nos vemos hasta la próxima. Se cuidan siempre. Bendiciones para todos. Y todos les decimos adiós. Creo que no me escucharon. ¡Hey! Digan adiós. Adiós a todos. Nos vemos. Antes de despedirnos tenemos unos niños ahí que le tienen miedo a la cámara. Bueno, entonces sí, ahorita sí, adiós, nos vemos hasta la próxima, se cuidan, adiós.